kau temani aku di sini. Jatuh cinta memang manis, tak mau waktu ini habis. Penuhilah hati ini, tak lagi sendiri. Oh dengannya, dengan dia langkahku sempurna. Jatuh cinta memang manis, apalagi Muhammad Aiman Syafiq bin Ahmad Syarif. Ya saya. Aku nikahkan kau dengan kakakku Zahratul Zubaidah binti Kamarud Zaman dengan mas kahwinnya RM2,000 tunai. Aku terima nikah Zahratul Zubaidah binti Kamarud Zaman dengan mas kahwinnya RM2,000 tunai. Rasa ingin lagi habiskan waktu di sini, mungkin 3 atau 4 hari lagi. Penuhilah rencanamu bersamaku lagi. Oh denganmu terasa cepat berlalu, belum puas ingin lebih tahu jalanan kotamu. Jatuh cinta memang lari, Memang tak ada duanya, apalagi ada kamu di sini. Banyak kan bersabar. Sebab member kadang-kadang berubah sikit. Dah start kena join ni kot aktiviti nature daripada hiking sama-sama lah. Ya. Yang penting jangan biar Aiman berlari, teruskan berlari. Lari culture. Member lari dia. Betul. Lepas tu nak lepak dengan kita orang, tip bagilah. Congrats Bangah and Kak Zah dah kahwin. Finally Abang dah sign off. Semoga korang bahagia selalu, dipermudahkan segala urusan dan hubungan korang sampai ke jannah. Welcome now, baby, your cast new spell on me. I say, welcome now, baby, your cast new spell on me. You got me doing funny things like a clown. Just look at me. When you wear your high-heel boots with your hip hugger suit, it's alright. You're out of sight. And you wear that cute mini skirt with your brother's sloppy shirt. I admit it, girl, that I can dig it. You know, I say, boogum, now, baby, you're casting your spell on me. I say, boogum, now, baby, you're casting your spell on me. You got me doing funny things like a clown. Just look at me. When you wear your bell-bottom pants, I just stand there in a trance. Coba kompres dulu. Okey, Aiman kompres dulu. Would you believe, little girl, that I'm crazy about you? Okey, selamat pengantin baru kepada Aiman dan Zah. Semoga berbahagia selalu hingga ke syurga. Itu je lah. Welcome to the club. Hai, Manga dengan Kak Zah. Selamat pengantin baru. Semoga perkahwinan yang dibina dikurniakan sakinah, mawadah, warahmah, dipermudahkan segala urusan, bahagia sepanjang hayat sampai syurga. Selamat pengantin baru Abang Ar dengan Kak Zah, semoga sampai ke jannah. Welcome to the family Kak Zah. Okay, selamat pengantin baru Aiman dan Zah. Okay, semoga Allah apa? Aku tak boleh lah.
much so. I just said to God, Alhamdulillah, congrats Aiman and Zah finally tied the knot. Selamat